Halo guys, welcome to my YouTube channel. Di sini aku sama dia lagi mau unboxing. Sini kakaknya. Lagi mau unboxing satu buah termasuk apa ya? Skincare kali ya. Termasuk satu skincare dari mana? Pasti pada penasaran. Woi. Buat yang penasaran, tonton terus sampai aku bakal unboxing ini. Tapi jangan lupa untuk subscribe, like, and komen. Jangan lupa ditekan tombol loncengnya biar ada notif kalau aku upload. Nah, woi, Masek, masa digeser Masek. Mari kita unboxing. Unboxing ya, unboxing. Jadi aku sudah dapat sebuah paket nih. Tara, yang udah dibuka sih. Si apa namanya? Si plastik apa namanya? Lakbannya sudah dibuka dan mari kita buka saja langsung. Nih ambil. Nih ambil. Kita buka aja. Ini adalah yang lagi hits, pokoknya lagi hits di kalangan perwanitaan, yaitu Tara, nggak bisa fokus ya. Tara, fokus. Iya, Madagascar Centella Asiatica Ampul. Jadi aku beli ini di Shopee. Ini ori. Terus harganya sekitar 145.000 gitu. Tapi ini untuk ukuran yang berapa mil ya? Aku lupa. Untuk ukuran 50 mil. Untuk 50 mil harganya 150.000, dan kalau nggak salah untuk yang 100 milnya cuma 200.000, beda 50.000. Tapi karena aku baru mau coba, jadi belinya yang kecil dulu ya guys. Sibuk banget kamu. Nah, terus kita lihat di sini selain ada namanya Madagascar, lalu ampul, terus katanya di sini ada satu skin moisturize skin dan for sensitive skin. Jadi ini katanya aman buat yang kulitnya sensitif guys. Lalu di sini ada apanya nih? Apa itu Centella Asiatica, dijelasin di sini ya kan, cara pakainya gimana, bahannya apa aja. Jatuh mas. Masa jatuh. Nah, terus warningnya ada, dan di sebelah sini ada tulisan Korea, ada tulisannya made in Korea ya, begitulah. Langsung aja di atasnya ada Madagascar Centella Asiatica Ampul, dan di bawahnya barcode. Mari kita buka aja. Kok nyala? Jangan dinyalain. Jangan dinyalain. Ih, nyala ya? Matiin. Gimana matiinnya ya? Tar dulu. Emang nyala gitu ya? Ya udahlah. Ya udahlah ya. Langsung kita buka aja. Dibuka aja. Di sini seperti kayak dus biasanya, dan dilapis lagi kardus. Jadi ada dua dus, bukan kardus sih kayak iya kardus sih. Gitulah, dan dereng. Yap. Ini dia tampilannya. Madagascar Centella Asiatica Ampul ya, sama seperti di depannya kayak gini, nggak jauh beda. Cuman dia di sini tidak ada logonya, kalau di sini ada logonya ya. Terus dia botolnya nggak, ini untuk ukuran yang 50 ml ya, cuman segini ya, lumayan lah ya. Terus ininya kayak pipet gitu, ini tutupnya, dan di bawahnya ada expirednya 2021. Mari kita buka.
Iya, cantik banget. Jadi, ya seperti yang terlihat di sini ada pipetnya. Pipetnya itu warna putih. Fokus gak sih? Nggak zoom lagi. Fokus gak sih? Nah, ini pipetnya ya. Pipetnya, terus ini tutupnya dari kayak silver gitu. Nah. Terus diputar buat dibuka. Iya, begitulah. Terus di sininya dia dari botolnya kayak kaca gitu, cukup berat dan elegan. Kayak ini tuh kaca bukan sih? Iya, kaca kayaknya. Entah kaca atau plastik tebal. Kalau nggak salah kaca ya ini. Nah, bunyinya kedenger gak? Ya, begitulah bunyinya, suaranya. Di belakangnya ukuran Korea dan bahasa Korea aku tidak paham. Dan jika dikeluarkan, cantik bener. Aduh sayang banget ya Tuhan. Maaf. Kameranya kemana ini? Nah, begitulah. Aduh sayang banget dia keluar gitu ya. Mubazir tuh. Dia jadi kayak pipet gitu. Tuh kayak pipet lucu gitu ya. Jadi kita bisa mengatur pengennya kita ke wajah tuh kayak gimana, inginnya seperti apa. Ya, dia teksturnya cair. Kalau serum biasanya lebih kental kan, dia lebih cair gitu. Perd, Shin Bahe, sangat perd ya, mungkin masih baru. Tuh dia cairannya encer tapi tidak begitu. Diam Kakang, diam, nanti tumpah, nggak mau, nggak ada punya lagi duitnya. Saya hai dulu, hai gitu, hai, udahlah. Jadi ya ini tuh efeknya bisa buat meratakan wajah katanya ya, menurut klaim dari beberapa YouTuber, juga beberapa aku baca blog, dan jangan gitu-gitu teh uli nggak punya lagi. Beberapa blog dan juga review dari yang udah pakai, buat yang sensitif, lalu buat yang buat yang ada kemerahan, redness gitu, dia bisa mengatasi itu, serta bekas-bekas jerawat. Udah sih, cuman segitu deh. Mungkin nanti bakal aku review lagi dari hasilnya, dan kalau buat yang mau beli nanti aku sertain link di Shopee tempat aku beli yang itu lumayan terpercaya. Terus selain itu aku sertain juga link reviewan dari orang-orang yang udah pakai Madagaskar Centella Asiatica ampul ini, oke? Karena sudah tidak kondusif, ini bocah sudah mengacak-ngacak semua barang yang ada di sini. Jadi thank you guys for watching, dan jangan lupa di subscribe, di like, dan di komen, juga ditekan loncengnya biar ada notif kalau aku upload. Thank you, bye bye.